Ӕз райгуырдтӕн ӕмӕ хъомыл кодтон ахуыргӕнджыты бинонты хсӕн. Мӕнӕн мӕ фыд дӕр ӕмӕ мӕ мад дӕр уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уыдонимӕ хъомыл кодтон, уыдон уыдтон. Мӕ мад райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ тынг бирӕ азты фӕкуыста, иу 40 азӕй фылдӕр. Мӕ фыд та уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг. Мӕнӕн мӕ мад дӕр ахуыргӕнӕг уыди мӕхицӕн дӕр. Ӕмӕ иуыл тынгдӕр махӕй домдта мӕ мад дӕр. Мӕнӕн мӕ ӕфсымӕртӕ, мӕ хотӕ дӕр уымӕ цыдысты. Мӕ алкӕмӕй тынгдӕр домдта махӕй. Стӕй уӕлдӕр кълӕстӕм куы хызтӕн, уӕд та мӕ фыд уыди мӕ ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ-иу ӕз ахуыргӕнджытӕ, алчидӕр мӕм тынг хорз ахаст дардта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ алкӕмӕй тынгдӕр тарстӕн мӕ фыдӕй, куыд и гӕнӕн ӕмӕ нӕ цӕттӕ бацӕуын. Уымӕй худинагдӕр мӕм ницы касти мӕ ӕмбӕлттӕ цур. Ӕмӕ уый тыххӕй-иу хъавыдтӕн, цӕмӕй ма фӕкъуыхцон мӕ урок дзургӕ дӕр ӕмӕ нӕуи дӕр мӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дардтаин, афтӕ фӕцахуыр дӕн. Стӕй ахуыр фӕуынмӕ куы хъавыдтӕн, мӕ фыды хотӕ дӕр ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Мӕ иу уыдис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, цӕрӕнбонты фӕкуыста Ксуисы. Ӕмӕ нӕ уый нӕ уагъта уӕгъд. Хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй ирон аргъӕуттӕ зыдтаис тынг, Нарты кадджытимӕ нӕ зонгӕ кодта. Ноджы ма нын уыди мӕ нанатӕ мӕ дадатӕ мӕ-иу нӕ уроктӕ куы сахуыр кодтам, уӕд радгай сбадын кодтой нӕ изӕры, мӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ фарстаиккам цы аргъӕуттӕ кӕнӕ та Нарты кадджытӕ. Мӕ славтӕ тынг фӕцайдагъ дӕн мӕхӕдӕг. Ӕмӕ-иу нӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ-иу кастӕн, кӕд та мӕм фӕхъӕр кӕндзысты, рацу мӕ та афӕрс. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕхъомыл дӕн, фӕлӕ аз скъола куы фӕдӕн, та хъуыды дӕр нӕ кодтон, цӕмӕй равзӕрстаин дӕсныйад. Ӕмӕ бацыдтӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультет йӕдӕй бакодтой. Ӕмӕ дзы фӕцахуыр кодтон фондз азы. Тынг райгонд уыдтӕн мӕ ахуырӕй, тынг райгонд уыдтӕн мӕ лектортӕй дӕр, чи мын амыдта, уыдон абон дӕр дзӕнӕттаг уӕд, тынг сӕ мысын. Бобол къаманӕг, диссаджы ахуыргӕнӕг, Цхуырбаты Лиза, Бекъойты Делюз, ахӕм хорз ахуыргӕнджытӕ. Мӕ абон та мӕнӕ Гацыр фӕсарӕт ноджы бирӕ. Куы фӕдӕн мӕ институт, уӕд мӕн сывӕллӕттӕ фӕзындис, мӕ мын уайтагъддӕр нӕ уыди гӕнӕн, цӕмӕй ахызтаин мӕ куыстаин. Мӕ цӕсти рӕвдауӕндонмӕ куыддӕр радтон, афтӕ иу цалдӕр азы куыстон рӕвдауӕндоны. Мӕ стӕй бӕстӕ сызмӕсти, нӕ цӕмосты тынг мӕ нал куыста уыцы рӕвдауӕндон. Мӕ иннӕ аз бацыдтӕн, ӕхсӕзӕм скъоламӕ мӕм фӕхуыдтой. Мӕнӕ, дам, дзы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы сахаттӕ фӕзынди мӕ уайтагъддӕр бацыдтӕн уырдӕм. Афтӕ хъармӕй мӕ райстой, мӕ мыл ахӕм тынг цинӕй сӕмбӕлдысты, ӕмӕ Абон дӕр ма мысын хӕуц ахуыргӕнӕджы, кӕцы мӕ бакодта, ӕмӕ мын дыууӕ къласы радтой, ӕмӕ афтӕ гӕрцъус сахаттӕ дам дӕн, ӕмӕ мын йӕхи сахаттӕй ноджы систа. Ӕмӕ мӕн радта сахаттӕ, ӕмӕ-иу мӕ йӕхи къласы уроктӕм дӕр кодта. Ӕмӕ-иу афтӕмӕй ахуыр кодтон сындӕггай-сындӕггай. Ӕмӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнинӕгты ӕз абон дӕр, куыд мӕнӕ мӕхи сывӕллӕтты афтӕ сӕ райстон, мӕ сӕ абон дӕр уарзын тынг. Тынг сыл цин кӕнын сӕ сгуыхтдзинӕдтыл дӕр. Уый тыххӕй мӕ уыцы рӕстӕджы ахуырдзаутӕ, абон дӕр дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзтӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы ахуырдзаутӕ мӕ абонимӕ афтӕ хъуыдыты фӕвӕййын мӕхинымӕры зӕгъын. Ӕвӕццӕгӕн, дуг ӕрхаста уыцы хъуыддаг. Ӕндӕра уыдонӕн ӕз иу уӕлдай сахуыр кӕн дӕр никуы загътон. Иу уӕлдай афтӕ дӕр никуы загътон, ӕрсабыр ма ут мӕ, бауадзут мӕ урок азын. Фӕлӕ абоны ахуырдзаутимӕ сӕ абарӕн нӕй ӕппындӕр. Ӕмӕ мын абоны онг дӕр уыдонимӕ ис тынг хъарм ахаст мӕ раджы рауагъдонтимӕ. Тынг еуӕй хатт бирӕ кӕйдӕрты мысгӕ дӕр кӕнын, зӕгъын, ерын дӕр ма уыдоны исчи мӕ разы куы сбадид ӕмӕ сӕм ерыны ахуырдзаутӕ куы бакӕсиккой, урокыл дӕр сӕхи куыд дарын хъӕуы, ахуыр дӕр куыд хъӕуы, урок дзурын дӕр куыд хъӕуы. Мӕ урокӕн-иу абоны онг дӕр йӕ фыццаг йӕ райдиан уыдис ут ӕгъдауджынтӕ, хъусут хистӕртӕм, ахуыр кӕнут, ницы уӕд у ахуыргӕнӕг йӕхицӕн. Ӕрмӕстдӕр ахуыр кӕнут, мӕ ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ ут. Хорз адӕймӕгтӕ ут. Мӕ хорз адӕймӕгтӕ куы уӕд уын дзурджынӕн ахуыр дӕр скӕ, фысгӕ дӕр ныккӕ, дзургӕ дӕр ракӕ, уеддӕмӕ мӕ рӕстӕг сымахыл макӕмакӕйыл кӕсӕуд мӕ, уӕд мӕ цӕмӕн бахъуыдыстут ахӕмӕй? Афтӕтӕ дӕр иу хуыцыл фхӕргӕ дӕр-иу сӕ бакодтон, хыл дӕр-иу сӕм фӕкодтон. Тынг мӕнӕ мӕ раджы ахуырдзаутимӕ. Мӕ-иу мӕ ме хатт мӕсты дӕр сысты, фӕлӕ-иу стӕй ӕрдзӕбӕх стӕм, фӕлӕ ерын сӕм, ерын та мӕ хъуыди дӕр мӕ нӕй ма сӕм хыл кӕнон, уыдон нӕ хъуаджы сты. Нӕ хъуаджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕм тынг хорз ахуырдзаутӕ, фӕлӕ джи ахӕмтӕ, кӕцытӕм йедмӕ куы фӕзурӕд дӕр сӕм нӕ бахъары ныхас. Нӕй кӕд зын рӕстӕг уыди, уӕддӕр сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи дӕр тынгдӕр ӕмбӕрстой, кӕрӕдзи дӕр тынгдӕр уарзтой. Къласы сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ дӕр иу къласонтӕ тынг хорз ахаст дардтой. Ӕз нырма никуы хъуыды кӕнын, мӕ къласы мӕнӕ чызджытӕ дӕр кӕнӕ лӕппутӕ дӕр кӕрӕдзимӕ фӕбыцӕу сты, мӕ сын сӕ быцӕу афтӕ дард ацыди, кӕнӕ мӕнӕ кӕрӕдзийы ӕвзӕр ныхас загътой, кӕнӕ ӕз ирын ахӕм ӕвзӕр ныхӕстӕ сывӕллӕттӕй фехъусынмӕ афтӕ мӕхи саразын нӕ дӕ фехъуыстон, нӕ федтон. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы сывӕллӕттӕй ничи йӕхицӕн бар ничи радтаид ӕмӕ загътаид мӕ цуры хъӕрӕй ныхас дӕр ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ӕвзӕр дӕр сдзырдтаиккой. Мӕ ахуырдзаутӕй тынг бирӕ койтӕ гӕнӕн ис ракӕнун, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы уыди Анисимӕ хур. Мӕ мӕ учениктӕ иу седмой классмӕ цыдысты, афтӕмӕй бацыд ӕвдӕм классмӕ. Мӕ бацыдысты уымӕ ӕмӕ-иу сӕ сумкъатӕм баззадысты, сӕ чингуытимӕ-иу сын уым баззадысты нӕхъӕн къуыригӕйттӕ. Мӕ сын стӕй афтӕ зӕгъын, Аланмӕ Ричард кӕм сты, уӕд чингуытӕ кӕм сты, уӕ тетрӕдтӕ кӕм сты. Мӕ-иу Алан афтӕ баджийӕн та мын иды баззади студияй, сай студияй, сан заргӕ дам кӕнӕм мӕ уырдӕм. Стӕй иу хатт кӕмӕндӕр адонӕн нӕ ӕфӕндӕр сисемӕ ма чи адонӕн загътузан, афтӕ сӕ ныууазынц сӕ ӕмӕ ма сын искӕмӕн мӕн сӕ сӕ сӕрфӕг чи фснайдта сын сӕ иу бон дыууӕ сумкъаймӕ цыди, афтӕ адодом нӕ къӕнкъар иумӕ цыдмӕ Сӕ нӕдӕр агурӕг исчи, нӕдӕр мӕ зӕн hadоzzar мӕнӕн. Куыннӕ дам ниччон фӕндам, сӕм кӕсгӕ дӕр нӕ бакӕнджытӕ сумкъатӕм. Тынг арӕх сӕ кодтам мӕнӕ ӕрдзы хъӕбыстӕм алыргъуыммӕ дӕр. Нормӕ та ӕнӕмӕнг хъуыддаг уыди, мӕ салоз дӕр кодтаиккам Къостайы хъӕумӕ. Мӕ уым дӕр ардыгӕй уырдӕм тынг хъӕлдзӕгӕй фӕцыдыстӕм, уым дӕр-иу нӕ рӕстӕг хорз фервыстам. Тынг райгондӕй-иу рацыдысты фӕстӕмӕ. Уыцы рӕстӕджы ярмаркӕтӕ дӕр уыди, мӕ-иу лхӕдтой чингуытӕ, нывтӕ, алцытӕ дӕр, мӕ-иу рацыдыстӕм фӕстӕмӕ. Автобусыл дӕр афтӕ хъазгӕ, худгӕ цыдыстӕм тынг. Кӕмдӕр-иу машинӕ баурӕдтой, рхызтысты, уым дӕр та-иу фӕкафыдысты, фӕхъазыдысты, мӕ-иу рхӕццӕ стӕм афтӕмӕй. Иу хатт та сӕ ма кодтон, уалӕ Хевиты крепостмӕ. Мӕ чи зоны, амирын зӕгъиатӕй. Мӕ уыди тынг галиутӕ уыдысты, нӕ алцыдӕр сӕ галиу планыл уыдысты, мӕ алцыдӕр сӕ фӕндыди уайтагъддӕр фенын. Мӕ ӕз сӕ фӕстӕ иу ӕртахуыргӕнӕг уыди ныййарджытӕ дӕр-иу мемӕ. Мӕ сӕ фӕстӕ сындӕг цыдтӕн. Хевитмӕ куы бауадтӕн, чон уыди боцӕн, фӕлӕ уӕлиау уыди крепост. Мӕ дам ӕй хъуамӕ нӕмӕнгӕй фенӕм. Ӕз цалынмӕ уӕлӕмӕ хӕццӕ кодтон, уже сӕри акастысты. Мӕ джыбынӕй уыди тынг арф ныххизӕн. Мӕ адон схызтысты уырдӕм, мӕ уырдыгӕй хъӕр кӕнын. Лиза Георгиевна къух дӕр мӕм тилын, загъта, ай цӕуын. Адон еды куы ныххауис арфмӕ, уӕд куыд уыдзыстӕм? Куы схӕццӕ дӕн, уӕд бафӕлладыстӕм, конечно, ӕз иннӕрдӕм сбадтӕн. Ӕмӕ мӕн ныййарджыты афтӕ, ды дам сӕм зыгъуыммӕ сбад, мадам, мах ссӕуджыстӕм, мадам сӕр кӕнджыстӕм, зӕгъдзӕн уӕ сывӕллӕтты ма удыгасӕй уӕ хӕдзӕрттӕм куы ныккӕнин, дӕр мӕ ис Стӕй ӕрхызтысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг фӕцин кодтон, сылзӕнгӕйт ма дзӕбӕхӕй федтон. Иннӕ хатт та сӕ Чъимасы донмӕ кодтам. Чъимас кӕмыдис дӕр зонгӕ дӕр нӕ кодтой, фӕлӕ адон тынг зыдтой нӕ мадтимӕ, дам, сӕм нӕ фыдтимӕ, мӕ дам, нӕ кӕн уырдӕм дӕр. Мӕ та сӕ уырдӕм акодтон. Мӕ мын уым та чызг уыди, галиу чызг. Мӕ дын бацыдыстӕм, мӕ лӕппутӕй уӕлӕмӕ схызтысты, мӕ джырагӕпп ластой. Мӕ та уым дӕр ныййарджытӕ ныдзӕвтӕ йе ннӕ та сӕ сӕртӕ кӕн исты ныццавтой, ӕдзӕн мах хъус фӕджысты мӕ зӕн сӕ мӕ хъус дарут, халӕ ныууадз мӕ уыдон дӕм ахуырысты. Ацы чызг дын схызти, мӕ лӕппутӕ куыддӕриддӕр гӕппытӕ кодтой, афтӕ дын рагӕпп кодта мӕ ӕз ӕм фӕсур кӕнын, кӕйдӕр чызг зӕгъы, но баххуыс мын кӕнут. Чыгӕ худы кӕй кой кӕны. Мӕм нал уӕндыди. Донӕй рахызти, абсолютно скодта. Мӕм нал ӕрбазопдзӕн, куы рахизай, марджан дӕ зӕгъын. Хӕй сысвӕрстай. Мӕм мӕ ӕрбаст, фӕлӕ хъӕд-хъӕд цыдӕр лӕппутимӕ афтӕ уӕлӕмӕ ма доджы бол чызджытӕ сӕ Azotsan feltavdone rajztaikka fésefti cvelo sarudminaisan kuina qarkuttuna. Nem stekettar уже изар макрокавдастат касым мортарбаша. Галиучыз гутфела абонюнгдер кумафин мултинг фашинкен здоровтезашай хурчыз грошотте. Ноджимасын тенг дарым мақусса шардмедер сахарма са абун кудысте. Ӕмӕ иу тынг фӕсин кӕнын уый тыххӕй мӕ уыдысты тынг ӕвзӕгъдалц ӕмӕ дӕр лӕппуйӕн дӕр. Иу дӕр дзохӕм нӕй, кӕцы нӕ райста дӕсныйад, иу дӕр дзохӕм нӕй, кӕцы уӕлдӕр ахуырад нӕ райста. Иуылдӕр ссардтой сӕрды сӕ бынӕттӕ. Алкӕмӕн дӕр дзы нӕй бинонтӕ, фӕлӕ дзы кӕмӕн ис, уыдонимӕ дӕр тынг сӕ устыты дӕр сын базыдтой сӕ бинонтӕ сын. Ӕмӕ тынг семӕ иудзинад кӕнын. Стӕй ма мын иуыл ӕхсызгондӕр та хӕриу ӕмӕ мӕ рагъдонты сывӕллӕттӕй ерын абон сты мӕ ахуырдзаутӕ. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ разы сма Алан бадын байдауы. Алан ис мын ахӕм джыккайтӕй. Ӕмӕ цыма мӕнӕ мӕ тӕккӕ разы Аланы лӕппу бады, афтӕ мӕм кӕсы, фидар уый дӕр фарон иу цалдӕр азы размӕ фӕси. Мӕ куы рцӕуы Уӕрӕсе Краснодары кӕмдӕр ахуыр кодта, уӕд-иу мӕм алы хатт дӕр чызджытимӕ ӕрбатымбыл вӕййынц, мӕ хӕдзармӕ дӕр басӕнчгӕрстӕм. Тынг дзӕбӕх чызджытӕ уыди, тынг. Мӕнӕ мӕ радгонӕтты чызджытӕй дӕр тынг сӕ мысын уыдон дӕр. Тедетӕй уыдис Эльза, мӕнӕ уыдис Фатима нын уыдис. Эльза кӕд галиу уыд, уӕддӕр ахуыр афтӕ тынг кодта. Ӕмӕ йӕм хъыг каст Эльзамӕ хӕри. Уымӕй хуыздӕр ма чи разура. Уӕд-иу тынг смӕсты ис, мӕ кӕнӕ зӕгъӕм, уымӕн нывӕрдтой, кӕмӕндӕр нывӕрдтой фондз, уымӕн загътон цыппары. Уӕд-иу ын тынг хъыг уыд, уый гӕнӕн куыд ис, ӕмӕ уый мӕнӕй хуыздӕр разура. Ӕмӕ-иу суынгӕджы ис, нагӕй мӕ сфарсмӕ, цӕмӕй разура, мӕ йын фонджы нывӕрон. Мӕ афтӕ тынг уарзтон уый тыххӕй, мӕ ӕз барӕй дӕр-иу нет кодтон, цӕмӕй ноджы тырна. Мӕ Афтӕ ахъуыды кӕнын, кӕд галиугонд уыдис, галиугонд нӕ уыд, фӕлӕ сӕгӕй галиугонд, афтӕ лӕппугонд уыди. Мӕ йын ӕдзухӕй дӕр ед кодтон, уайдзӕф кодтон, зӕгъын, Елза чызгы хуызӕн у. Дӕр мӕ дӕн хуызӕн дӕн. Жопдӕр-иу радтай. Фӕлӕ ахуыр афтӕ тынг кодта, мӕн йӕ галиудзинад ӕппындӕр нӕ уӕд кодтон. Нӕй нӕ хатыдтӕн йӕ галиудзинад. Ӕмӕ уыди тынг хорз чызг, афтӕ нӕ тынг фӕнды йын бахӕс кодтаис. Нӕмӕнгӕй дын ӕй ачарызтаид уыцы тӕккӕ секундыл дӕр. Мӕ хасыкъли зайгос уыдысты тынг кӕрӕдзийыл хӕссаг, кӕрӕдзи тынг уарзтой. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ абоны онг дӕр афтӕ тынг кӕрӕдзимӕ сты тынг адджын. Иу хатт иу чызгадоны къласӕй уыди дӕр Эльзайы къласӕй Кокойтӕй лама тынг рӕсугъд, ахӕм рӕсугъд чызджытӕ уыди Ида Хуыгатӕй. Ӕмӕ ӕз урок журын, ӕмбарын сын ӕй кӕнын мӕ урок журынмӕ ахӕм идмӕ ирын абоны онг дӕр. Иуыл цымыдисондӕр кӕм вӕййӕм, фӕлӕууын. Зӕгъын ирынӕй дарддӕр та уӕхӕдӕг бафӕрсдзыстут мӕ базондзыстут, чызджы ссыди ӕви. Махӕй уыцы рӕстӕджы тынг ныххудт. Мӕ нызӕфтӕзӕн ахӕм хъыг мӕ фӕкости, мӕ хид кӕнын тагъд дзурын уроктӕ, мӕ сӕмӕ йӕ тынгдӕр бамбарой. Мӕ нызӕфтдзӕн маймуни хуызӕн сӕлхудыс, афтӕ йын загътон. Мад ын афтӕ нӕ куыдта, куыдта мын загъта терым маймуни, мӕн дам мӕ мад афтӕ загъта, давай рӕсугъддӕр чызг бӕсӕгӕй дӕр тынг рӕсугъд, йӕ сасгом мӕнӕ уыди хсыр йӕ сыма байсӕрстай, тынг урс-урсид цъар чызг. Йӕ сӕры къуымтӕ дӕр мӕ ды хуызӕн рӕсугъд чызг уыди, сӕгӕй мӕн ӕз маймуни куы загътон, ӕз маймуни дӕ мӕнӕ сын фырхъусӕй дӕр загътон афтӕ. Мӕ мад дам мын афтӕ загъта, алкӕмӕй рӕсугъддӕр чызг мӕнӕн мын сымах та афтӕ загъта. Лӕппутӕ дӕр уыдысты тынг хорз сывӕллӕттӕ, тынг сӕ тынг уарзтон. Мӕ сӕ мӕ лӕппутӕ хуыдтон, мӕ лӕппутӕ, сӕнадон мӕ лӕппутӕ ӕмӕ мӕ чызджытӕ. Мӕ иу хӕдзарвӕд мӕ сывӕллӕттӕн мӕйттӕ уыдысты гыццылгӕндтӕ. Афтӕ мӕ дам мах та чи стӕм? Сымах дам мӕ хӕдзары лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ стут мӕ зӕнадон та мӕхи сагӕй сывӕллӕттӕ, сагӕй чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Никъо ерын дӕр мемӕ кусы. Мӕ никуы ӕгъдауджындӕр лӕппу журналигӕнӕн абониуг, фӕлӕ мӕсты кӕнын ӕмӕ бинонтӕ не ркодта. Мӕ мӕй тыххӕй тынг мӕсты кӕнын. Мӕнӕ едӕй дӕр афтӕ камбӕлын еды дзӕбӕх зӕрдыл куы вӕййы дӕр мӕ зӕрӕдтӕр ын зӕгъын. Никъос дӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕвсфӕлӕзӕн, ды сбакӕнджынӕн не зонын, уджен, уджен, ныфсытӕ мӕ нывӕры. Мӕнӕ ма мын ноджы бирӕ йеддӕмӕ не ахӕм лӕппутӕ, кӕсытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ӕввахс сты, чочитӕй ма мын ницы иудей ницы Ӕмӕ уый дӕр нымон ӕркодта успе. Ай размӕ мӕ йын загъта, зӕгъын, ӕз демӕ нал журчан, зӕгъын, нал дӕр ды салам дӕтджан. Уый гӕнӕн ном куыд и, куыд и, куыд дзӕбӕх салыммӕ зӕн бинонтӕ ӕркӕнай адӕмӕ. Мӕ куы ркӕнынц бинонтӕ, уӕддӕр сӕм мӕ хъус дарын ӕмӕ сӕ фӕрсын, куы нал сыл ӕмбӕлын, уӕддӕр сӕ кӕйдӕр фӕрсынц, ами то цы фӕци, уый то кӕм и, ноджы мын уыди Джотӕ Залина, сӕ чындзӕхсӕвтӕм молхот дӕр фӕхонынц, чи мӕ нӕ фӕхоны, уымӕ тынг смӕсты вӕййын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй алчидӕр амонд ссара, цӕмӕй тынг хорз ссарой, мӕ сыл дӕр афтӕ цин кӕнон. Ноджы ма мӕсӕгӕй дӕр сӕ сывӕллӕтты мӕм куы рбакӕнынц, Ацӕмӕз ма мын и ноджы Джиотӕй Ацӕмӕз, сарамонтуртӕ жау фӕкуыста банга. Мӕ мын тынг уыдис ӕмӕ ма чъребамӕ куы сӕйттагъддӕр. Мӕ стер цыди мӕнӕн иу дозы размӕ. Мӕ уымӕн дӕр йӕ сывӕллӕтты махмӕ бакодта гыццыл чызгмӕ тынг цин кӕнын. Махмӕ кӕй сӕвгӕрстам райдиан кълӕстимӕ бацыдтӕн специально зӕн фенын хъуамӕ зӕнӕй дӕр йӕхи хуызӕн у. Тынг ахуыр кодта цӕмӕздӕр. Мӕ ахуыргӕнӕг тынг ӕппӕлыди мӕн тынг ӕхсызгон уыд ӕви дӕр. Райдиан кълӕстӕм ирын чи ссӕуы, мӕнӕ мӕ ахуырдзаутӕ сӕ сывӕллӕттӕ уыдон дӕр абӕрӕг сӕ кӕнындзӕн. Фенын ма мын кӕнут, ма зӕгъын, кӕм ис чызг та кӕсы, Касабийы Валик чызг мын фенын кӕнут. Мӕ мын чызг йӕхӕдӕг фӕгӕпп кодта, мӕн иу бон размӕ уыди. Мӕнӕ ӕз. Мадам Тешбавенч Марина Павловна мын афтӕ. Сӕнхадун та сты мӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ, мӕ худтысты мын. Лӕппутӕ кӕй нӕ базонынц, мӕнӕ иттӕ рауагътой, боцъотӕ рауагътой. Мӕ сӕ нӕ базонын. Мӕ айразмӕ мыл амбӕлдис, мӕ мыл тынг, уый мыл тынг цин кодта, фӕлӕ дзы афтӕ нӕ барӕм афтӕ. Луиза Георгиевна, нӕ мӕ базыдтат? Сӕн куыннӕ зӕгъын, мӕхи нӕ сайдтон. Сӕн куыннӕ, уӕдӕ мыл тынг сӕн нӕ цин кӕныс. Стӕй афтӕ загъта: Омӕ, зӕгъын дын, бодзотӕ розодизӕн, ӕз нӕ уарзын афтӕ зӕгъын, ей молодой лӕппумӕ зӕгъын. Бададам сен смох тыххӕй куы нал вынон ӕддӕм, фӕлӕ уымӕ зӕгъын хорз. Саламат Юлдар, саламат Луиза Георгиевна. Фидӕнмӕ нын дзӕбӕх куы алыхатт дӕр Хуыцауы ныххуыс кӕнӕг уӕд, бирӕ азтӕм балӕвар кӕнӕд. Луиза Георгиевна уыдис мӕнӕн мыхуыргӕнӕг, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, ноджы ма нын ирон ӕгъдау дӕр дӕтта. Стыр бузныг ын цыдӕриддӕр нын мӕнӕ сарӕзта, сӕрды мидӕг нын цыдӕриддӕр бацамыдта ӕвзӕр хабӕртты тыххӕй. Луиза Георгиевнӕйӕн мӕм бирӕ историятӕ ис, кӕсытӕ алцы нӕ ӕрымысджын ис адӕймаг астӕккӕ, фӕлӕ мӕ ниццӕмӕ ма ноджы Луиза Георгиевнӕмӕ мӕ дыууӕ адджын тетя дӕр ахуыр кодтой, мӕ уыдысты ученицатӕ. Ӕлборты Залинӕ мӕ Мулдарты Фатимӕ. Цай Астемыр ма Астемыр ам нӕй. Бирӕ уарзтой алыхатт дӕр. Схырбадт Астемыр. Луиза Георгиевнӕ хӕдзары дӕр куы бадтыстӕм, ӕхсӕзӕм скъолайы тыххӕй исты куы зыдтам, уӕд иу алыхатт дӕр ӕрымысыдыстӕм Луиза Георгиевнӕйы тыххӕй. Кӕсиу нын постоянно алыхатт дӕр разын историтӕ уыдис, фӕлӕ-иу цингӕнгӕ мысыдыстӕм уыцы хабӕрттӕ. Абоны онг дӕр мӕм и фарста зӕгъӕн, Луиза Георгиевна куы нӕм хыл кодтат, уӕд-иу нын зӕгъ, уырыссагау сӕмӕ хыл кодтат, стъиди бадзурдам, стъиди бадзурмӕ. Лӕги худӕг ӕхста уыцы хабар. Сӕрбӕрзондӕй дзурӕн, Луиза Георгиевна, кӕдмӕ херенджах хъусут. Сӕрбӕрзондӕй дзурӕн, Луиза Георгиевна, кӕдмӕ херенджах хъусут. Мыггаг дӕр нӕ худинаг кӕнӕм, Ирыстон дӕр нӕ худинаг кӕнӕм, сӕ нын амыдта чарды мидӕг уыдон дӕр. Сӕрбӕрзондӕй хъуыды кӕнӕм, нӕ зӕрдӕйӕ хӕссӕм, рух нӕ никуы вӕм байдӕут, уӕ сӕрӕнбон бирӕ ноджы дӕр. Хуыцауӕн бирӕ азтӕ нӕнизӕй, нӕ мастӕй балӕвар кӕнӕд. Цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕй уыдонӕй фӕзӕхстут. Ам, чи зоны, мӕ адджын къласӕгтӕй дӕр исчитӕ ис, уыдонӕн дӕр иуылдӕр стыр бузныг. Фидармӕ дзӕбӕх ут, алыхатт дӕр сабырдзинадмӕ мӕн ахӕм проекттӕ сыкуса Ирыстоны. Уый амонд Хуыцау фӕкӕнӕд. Дзӕбӕхӕй нӕнизӕй. Луиза Георгиевна, фидар ут. Дӕ бирӕ сӕрӕгасӕй сӕмбӕлдтӕ хӕдзӕрттыл иуылдӕр чидӕриддӕр хӕст Астемыр дӕ номӕй. Астемыры хуызӕн зӕнджын лӕппу. Астемыр мӕнӕ фӕнджӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Куыд сывӕллон, ахӕм идын нӕ уыди. Бындӕр ахастытӕ. Фӕлӕ мӕнӕ куырыхон лӕпп куыд лӕг, куыд у Астемыры. Мӕ ӕз нырма никуы хъуыды кӕнын, мӕ уымӕн ӕз уайдзӕф бакодтон. Мӕнӕ къласӕгтӕй кӕд исчи уӕд уыдон дӕр зӕгъдзысты. Мӕнӕ иу исты бадт кӕнӕ цыдӕр, куыд мӕнӕ куырыхон лӕг, афтӕ рабадти мӕ нын ракувгӕ дӕр мӕ ныхӕстӕ дӕр кодта, мӕнӕ куыд зӕронд лӕг, мӕнӕ дзӕбӕх куырыхон лӕг, афтӕ. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ та уыд фӕрзӕнджын, мӕнӕ ӕрмӕст уроктӕ нӕ, фӕлӕ ма дын ноджы ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр. Мӕ йӕм алчидӕр махӕй цымыдисӕй хъуыста. Алчидӕр. Тынг диссаджы лӕппу рацыдис, тынг хорз лӕппу. Мӕ куы фӕцис скъола, уӕддӕр-иу ахӕм нӕ уыди, мӕ мӕнмӕ абӕрӕг кодтаид, мӕм ма ӕрбадзырдтаид. Нисӕй Мӕн йӕ мадимӕ дӕр дӕн тынг адджын. Уыди йын нана, йӕ мады мад. Мӕ мады мад та уыцы рӕстӕджы, мӕгуыр рӕстӕг уыди, мадон хъуччытӕ дардтой мӕ хсыр хостой уед кӕсӕйдӕр мӕ. Ӕз дӕр загъд, чидӕр мӕнӕ бацамыдта, зӕгъгӕ, дам, фаллаг фарстам, чидӕр сӕрмӕ, дам, ит кӕны хсыр. Мӕ кӕд разынди йӕ бабушка. Мӕ мыл куы ныссин кодта, йӕ чызг дӕр мӕм ахуыр кодта, уымӕн. Мӕ Астемырӕн йӕ мады хо, мӕй дӕр мӕ ученица уыдис, мӕ Москвайы баззади та стыр дохтыр, дохтыр мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ мӕнӕ иу йӕ къласӕй Тина Григорьевнайы чызг Дарья къласаг уыди базыртӕй. Мӕ мах ахуыргӕнӕг мӕ фӕзиани. Мӕрдты хуыздӕр йӕ фӕтмӕ уымӕ дыстӕм. Мах иуылдӕр бацыдыстӕм уырдӕм. Ӕмӕ чызджытӕ ралыгъдысты ӕмӕ мыл атымбыл сты къласӕгтӕ. Мӕ ӕз чи дӕн, ӕз чи дӕн, афтӕ та мӕ фарстой. Мӕ хуызы чызг нӕ базыдтон. Афтӕ мӕн йеддӕмӕ, дам, Алборова. Зӕн мӕн йеддӕмӕ, дам, иннӕты сӕ базыдтай. Уый тыххӕй мӕ зӕн куы фӕдӕдӕй, мӕ дӕ никуы федтон уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕхицӕн дӕр тынг зын уыди, кӕй йӕ нӕ базыдтон. Фӕлӕ уый дӕр уыди фырдиссаджы хорз чызг. Aha. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ ӕз сагӕй дӕр дӕн сӕрбӕрзонд, уӕ ахуыргӕнинаг кӕй уыдтӕн, уый тыххӕй. Сагӕй зӕрдӕйы ныхӕстӕ сты. Барына. Алчидӕр ӕй бахахх кӕндзӕнис, Луиза Георгиевна схуызӕн дзӕбӕх ахуыргӕнӕг уыдис, ӕгӕрыстӕмӕй. Афтӕ бирӕ нӕ уарзтат, хъуыды ма кӕнут, Луиза Георгиевна. Галиу кодтам, къӕбӕда кодтам. Мӕ нын карандашӕй уӕсӕст никуы бауарзта ручкӕ двотӕнывӕрын. Ӕрдӕбон ма ӕрымысыдыстӕм. Мӕ нын ӕртхъирӕнтӕ кодтат, ӕртӕккӕ дӕуӕн сӕ ручкӕ сӕввадит кӕнджынӕн. Алы хатт дӕр нын амыдтат, фыццагдӕр цӕмӕй уӕм хорз адӕм. Сӕгӕйдӕр афтӕ у, адӕймагдзинадӕй хуыздӕр ницы нӕй, уый нын амыдтат мӕ нӕ бон куыд у, афтӕ ныххӕст кӕнӕм. Тынг райгонд адӕм, тынг бынтон. Тынг-иу сӕ хыл кодтон, цыдӕртӕ дӕр-иу сӕ фӕхуыдтон, афтӕ теттӕ. Фӕлӕ дыккаг бон куы уӕд-иу сӕ ферох сты. Мӕ мӕхинымӕры загътон, гӕр фӕдӕн зӕгъын, цы набон гӕр. Фӕлӕ Едайна, зӕрдиагӕй нӕ. Конечно. Кӕсы класс ахуыр кодтам, исӕг нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ телевиденийы уӕд уыдис проект ӕргом ныхас. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн фӕнды нӕ фӕнды хъумосӕм. Ныхас дӕрджынӕй. Ӕрбацыдыстӕм-иу. Взӕр нахуыр кодтам, хорз ахуыр кодтам, фӕлӕ худинаг дӕр ахӕм ныхӕстӕ кӕнын, фӕлӕ нын уӕд тынг зын уыди сыгъдӕг иронау дзурын. Ныр-иу загътам нӕ ныхӕстӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕрбацыдыстӕм, фӕлӕ-иу уырыссаг ныхӕстӕ дӕр уыдис. Фӕстӕмӕ классмӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд-иу нӕ Лузя Георгиевна йӕхӕдӕг хыл кодта ӕмӕ нын афтӕ дзырдта: Сухтӕ дам стут. Сын абон дӕр сухтӕ, зӕй усырдӕм зӕгъын, смохта иннӕрдӕм. Нӕ, ӕмӕ йӕ Ай мӕ мӕ ныхас. Фӕлӕ сӕгӕй сух нӕ хонынц. Конечно, нӕ. Куы-иу нӕм хыл кодтат, уӕддӕр-иу уӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕуди, мӕ кӕ алы хатт дӕр бахудтыстут, уӕддӕр, уӕддӕр-иу ӕй фӕфӕлмӕн кодтат алы хатт дӕр. Ирон мадзӕлттӕй нын куы уыдис, уӕд-иу ӕз, конечно, хъуамӕ ныхас дӕр нӕ уыди хъуамӕ сыдтон. Кӕддӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстӕн. Хин дом ды куы нӕ рожури, уӕд дом чи хъуамӕ рожура. Фӕлӕ сте позитивно кӕддӕр ёфтӕ сабыр кодтат, мӕ мӕ тофтӕ кастысту. Мӕн тынг хицӕн кӕнут иннӕты хсӕн. Мӕн стыр бузныг офтӕ ахӕм поддержка кӕй дӕттат. 2008 годы мӕ фыд куы фӕзиан, уӕд, конечно, зын рӕстӕг мын уыдис. Ӕмӕ девятый класс уже бостӕн девятый классмӕ ӕмӕ афтӕ-иу ӕнкъардгондӕй уыдтӕн мӕ первый портал кодтан устаты Динаимӕ. Мӕ нӕ зӕгъджын тынг шингӕнаг уыдтӕн, фӕлӕ афтӕ мӕм куы рбастыд, уӕд-иу мыл мӕ пъичъул мӕ къух авӕрдтат, мӕ тынг бахъуыды кодтон, тынг ӕхсызгон мын уыдис. Мӕ мӕ бабушкайы дӕр мын зыдтат, мӕ фыды мады мын зыдтат, мӕ иу мӕн куы зырдтон, уӕд иу афтӕ ӕхсызгон уыди. Хомӕ дам ил дӕхи бофт Да бабушка Соня зыдтат. Садик-имӕ куыстат. Мӕ мын афтӕ кодта, хомӕ дам ил дӕхи бофт дам ил дӕхи мӕ чызг. Мӕм тынг ӕхсызгон, тынг мӕ зӕрдӕйы баззадыстут мӕн стыр бузныг не гъдауӕн дӕр, нӕ кадӕн дӕр, молчай тыххӕй дӕр. Дзӕбӕх мын уыд. Ӕз уӕ тынг бирӕ уарзын. Мӕ любимый ахуыргӕнӕг стут. Ӕрмӕст мӕнӕн нӕ ӕнӕхъӕн къласӕй уӕ тынг уарзӕм. Мӕ иу уын уӕ урокмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, цӕмӕй тагъддӕр ын уже ирон ӕвзаг уа. Мӕ чъачъаимӕ куы фенын байдайӕд, иу мын алы хатт дӕр зӕгъын байда, Луиза Георгиевна, дам, дын приветтӕ дӕтта, загъта, дам, иу бирӕ, дам, дӕ уарзын. Луиза Георгиевнайы урокӕй никуы алыгъдыстӕм тыххӕй ӕмӕ иу постоянно ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, цӕмӕй нын йӕ урок уыдаид. Мӕхи класс цы уыдтӕн классный руководитель, мӕ иу класс урок ӕрцыдысты. Ӕз-иу сӕ ныффӕзӕхстон массӕйы тыххӕй математикӕйы нӕ историйӕ ма ссыд ма. Адон та-иу кӕй нӕ уарзтой сахуыргӕнӕгӕй, мӕ та-иу ссыдысты. Ӕмӕ стӕй бахӕммӕсти станин хӕдзармӕ ныццыдтӕн, мӕ дуар байгом кодтон, мӕ дуары батъыстой бынӕй записка. Писмойы мӕм ныффыстой, мӕ систой. Мӕ тынг бирӕ, ем куыд дӕ фӕзырдтой мын афтӕ, тынг бирӕ уарзӕм, фӕлӕ джы нӕ сӕвгӕ нӕ уыди, мӕнӕн йас хатт мӕнӕн ӕй ныххатыр кӕн, мӕ никуы сӕвджыстӕм. Иу къуыри рацыди, ферох та-иу сӕ, мӕ та-иу ныццыдтӕн, та мӕнӕ писмо. Кӕд мын мӕнӕ бынтон рӕдион гӕвӕрд нӕ уыдысты, мӕ хъуыды кодтон, ардӕм куы сыдтӕн, хуыссӕмӕ сӕ нывӕрдтон, кӕмдӕр мӕ сӕ нал сдзырдтон, честно, кӕд сӕ не ссарджан. Ӕмӕ мын-иу ныффыстой, ӕнӕхаййас писмотӕй мӕм ныффыстой, кӕй ацыдысты уроктӕй тыххӕй мӕ куы дзырдтой хатыр. Сӕрӕнбон бирӕт усӕфсарджирадмӕ баззади сӕддӕр мӕнӕ кӕд абоны бон къалигат ӕстӕм Луиза Георгиевнай мӕддӕр куыд махуыргӕнӕг баззади мӕ куы рбахизын учительский мӕддӕр ӕфсӕрмгӕнгӕ нӕ уӕлдай хатт бодгӕр кӕнджынӕн сехсӕн куыддӕр мӕ Фӕлӕддӕр йӕ разы рбадын байдайы. Махӕн фарста радта, туроктӕй дам никуы алыгъдыстут мӕ. Лизыны хабар нӕ зоны, фӕлӕ дис ахӕм хабар. 90 годтӕ куыд сты дизын рӕстӕг ахуыргӕнӕгӕн нӕдӕр мызд уыдис, нӕдӕр мӕттӕр ссыдысты сӕ куыстытӕм. Мӕ уыцы рӕстӕджы педагогӕн дӕр уыдис нӕй фӕкодтой педагогтӕ. Мӕ нӕм молодой педагогтӕ ӕрбарвыстой, кӕй практиканттӕ, кӕй нӕм чидӕр ӕрбарвыстой. Хей нолы практикант урокыл дӕр кӕсӕй бадтӕм, чи нын анекдоттӕ зыдта, чи симӕ ӕз ко фӕлмӕсыдтӕн. Ӕдов хей ной бадыныл мӕ зӕсыдта, мӕ алы хатт дӕр Луиза Георгиевна урокмӕ кӕ агургӕ кодтон. Кӕм ис мӕ Луиза Георгиевна Борис мӕ мӕ урокыл абадудзӕн, ен кӕмдӕр урокмӕ лижины куй нӕ кӕны, фӕлӕ фадат куы фӕси, уӕд та йӕ урокмӕ сыдыстӕм, ӕй тыххӕй зӕгъынмӕ. Йӕ сымыдисон уроктӕм ӕй сӕ куыд уагъта, хай тыххӕй уын стыр бузныг. Сыдыстӕм, зонд дӕр амыдта, хыл дӕр кодта, куыннӕ кодта, ӕмӕ куыд загъта, дӕр уарзгӕ хыл кодта, дӕ сывӕллонмӕ хъуамӕ фӕхыл кӕнай. Сӕмӕ гыццыл зонд дӕр бамбара, иу дӕр тас дӕр хъуамӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ иу Хъдау дӕр амыдта, йӕ урокӕй дарддӕр-иу ноджы ма-иу мӕн афтӕ цымыдисон-иу уагъта. Мӕ-иу махмӕ дӕр хсинау касти мӕ ӕхсызгон. Нӕ сӕрӕмудтӕн бирӕ Луиза Георгиевна. Стыр бузныг ут. Луиза Георгиевна, абон дӕр уӕ куы фенын, уӕд мӕнӕ цыма мӕхи мады фенын афтӕ мӕм вӕййы. Мӕнӕ мӕ нӕ къласы тынг бирӕ чызджытӕ уыдис, фӕлӕ ма алыхатт дӕр-иу хъулон кодтат. Алыхатт дӕр-иу кӕд отличитӕ нӕ, фӕлӕ ирон алыхатт дӕр-иу мын уыди фӕнчытӕ. Мӕ мын алыхатт дӕр ӕндӕргъуызон ахастимӕ мадимӕ мӕ мӕ иу хатт мӕ хо кӕсы мӕнӕ Астемыр жырдта Астемыр мӕ хоимӕ Мадвародный хох иу классмӕ сыдыстӕм мӕ отличица уыди естественно, уыди уже фарастӕм классы уыдыстӕм мӕ иу алчидӕр йӕхи предмет мединститутмӕ сты естественно мӕ иронӕй сыдӕр уый дӕр тынг редко фӕлӕ сахуыр кодта стих. Луиза Георгиевна стӕ разырдтой естественно тынг джӕхмӕ дам. Пестижа худинаг дам дӕм лӕкӕсы, дӕ хомӕ дам бакӕс. Мӕ фӕйгарди мӕ кӕуын райдыдта, мӕ хо двойн нывӕрдта, естественно, карандашӕй. Мӕ Луиза Георгиевна кӕд бахъуыды кӕнут, уӕд ын загъта, афтӕ мӕ хон сыдӕр мӕ сдзырдта мӕ нофтӕ фӕстӕмӕ дам мӕ кӕдӕм журсмӕ. Мӕ хо загъта уыцы ныхас, хотя он и тынг сабыр. Какой привет? Такой дам ответ. Луиза Георгиевна офта, бестижа сдобда за час семестры кӕрон. Привет, мадам, ответ куыд удженуи. Кӕд валхаттарина, зӕрдӕдарина фӕхыл кодта уырыссагау, иронау дам журут. Мӕ иу сӕуӕхуыдтӕгтӕ-иу райдыдта, сӕвӕлӕм хыл кӕд уырыссагау. Мӕнӕ дам ирон ныхасы бессовестнитӕ нӕй. Бӕдауын зӕфӕлӕттӕрты горстам иуылдӕр. Абоны онг дӕр нын сты уӕ ныхӕстӕ. Йӕ урок-иу райдыдта уымӕй. Адӕймаг зинад уӕмӕт. Салам ӕхсӕвы ничи зӕджени, салам посулы ничи зӕджи, фӕлӕ алчидӕр фӕзурджен уӕн уымӕй. Ӕвсы ныхӕстӕ абон дӕр сты мӕ хъуыдыйы, мӕ абон дӕр куы фенын. Уӕддӕр уыл афтӕ бацин кӕнын, мӕ мын ахӕм ӕхсызгон вӕййын байдауа уӕнды. Мӕ алыхатт дӕр гордиться кӕнын, мӕ уынӕй уӕ чызгимӕ дӕр фыццаг куы зонгӕ кодта, уӕддӕр сразу ӕй загътон, бусайдзӕн уӕ мад уыди махуыргӕнӕг. Ӕмӕ уын стыр бузныг уӕ стыр бузныг уын алшӕй тыххӕй дӕр, куыд ахуыргӕнӕг дӕр, куыд мӕнӕ куыд хатыдыстӕм нӕхи, уӕхи хъӕбултӕ уыдыстӕм, уӕхи сывӕллӕттӕ, алыхатт дӕр-иу йӕды рӕстӕджы пешуыдис мӕ-иу барӕй-иу барӕй-иу алы барӕй дӕр уроктыл сфӕздӕг кодтам. Куы сыдӕр ӕнджӕрстам, куы сӕмӕй урок маша, фӕлӕ иу урокыл алыхатт дӕр уыдыстӕм бадтыстӕм иуылдӕр тынг сымыдис ӕмӕ хъуыстам сыныр разурджыстут. Историята дӕр тынг арӕх сырдтат Луиза Георгиевна мӕнӕ сордӕй. Мӕ стыр бӕсӕрӕн бон бирӕ ноджыдӕр абон стут мӕ лӕппуйы ахуыргӕнӕг дӕр. Ӕмӕ уӕ алыхатт дӕр сӕрбӕрзонд баембайдон кӕй уыдыстут мӕ ахуыргӕнӕг мӕ сорды мын уӕ хуызӕн адӕймаг кӕй фембӕлди мӕ мын кӕй уыди стыр бузныг уын. Луиза Георгиевна, нӕ низ мын у фыццагдӕр, нӕ маст мын у, зӕрдӕрухс у. Хуыцау дын ноджыдӕр тыхтӕ раттӕд, нӕ низзинад, бирӕ сӕрӕнбонтӕ. Цӕмӕй уже дам уфтӕр бахауди нӕ сывӕллӕтты дӕр, фӕлӕ дын сывӕллоны сывӕллӕттӕ дӕр сырбахаусон усамундтӕ. Иу классмӕ сыдыстӕм, иу партайыл бадтыстӕм. Ай сарди бамӕ. Мӕ уӕды рӕстӕджы мӕнӕ никуы куыд зӕгъы, будкъотӕй уыди, кӕм иуджы тамако ай кодтой, кӕм чъиу. Мӕ джахам уыди адон корпусы шурен, хисал ссыдис, дӕрджыны гуыпп кодта мӕ. Ну, пожарджы рад, ерын хай скъоламӕ ссыди, первый партайыл, фыццаг партайыл бадтыстӕм. Én erşödi men fıtjag ironu di me rajdet da jure ma men en kut jurdorachst du yetter di hafta men rajdet da li khundi khundi ya serdom ya qunt dom of taslaudest fazdeg dom kalma dom mide rachasti perken rajdet dom Luisa Georgievna ya urok jurdom yatin qudekan Oje sestut ez dom maurok juren madam smarta ho sestut dom schauga. Okay, dellage kuku. Na, men er andartot jodol. Fala mo mes zaren van de zeiren der rumsen boiden. Maar ietsjes daar wa rommelgenin ook Alxatların zağın ofta axurgan tam quskekan. Abunu bun der ma qustlvoim boyda инdirol vovno der dexedek der sa paragraf sayyittay ofta bexeyr rajurtuy me sefersin nol qudi xajor. Просто ma bo forstay si forst ma dawruk zttay. Нанизман учта. Менин дарияй хузан хурз диссоджа чыз иу бундаров танавай мана шаттер боша. Стекуз шатта кое. Ваттер як ухыл нахашыз бо фарсын абун цатта чиу чиражур зен еврук. Нис шайт ясалдар нис хашы. Синсов тамаразан даврук. Вада. فگپ کنم یاد کنад назағҷини охам ма амай розматай немахл кузан гар строгисам мода свелетта можма Аделе ми даро кану Аха чочив как-нибудь. Шу фанҷам хсазам классу тама чигам мею хажор мар бош там мею хажор ма мод мафда форсди шидам ройстой мазам фунч шамай дам мазан ирунай ию хот дофта дыкка хот шройстой фунч шамай ирунай офта ишол дар хотма ию хот мор бош там ма ма мод фарс шидам ройстой абу мазахан нише ма мафд касу ма фаразай ма шу ирон дамын навди Луиза Георгиевна штырбузне нол шайт хайдар Al чи дар ва бира warze keidarit dar zonen чи дар ва кухel чи дарит dar rosh iwel dar ва бира warzench iwa de mogen zonen kash ва тинг na warza ma kash ndar khud نخاص ما شرم بون بیرات خوشون خوش کنه گوت ما دو مویرم فجخس دو تو کس در تا فند یک شوی او یاموندون اشتر خوشون شتر بوزنه ما خنتال شیت خیدر اشتر بوزنه ما شالم ما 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 بونو چن جخصف تم را شو باشو کنن در من ای دادر ما من اید جنیس بخی مرشد قتل چیز منی مم نفتجون بيدا بابو دخی مرشو كل قر کنم باید آند من نفته هاي واقع وزختین ما خاتون بیره وارزم یول در ما وی در خاتم من اس مختر بیره کی وارزو تویت خیمه ابون در ما Nu, mima nolom vale mashinal rashu bashu kanam ma yorach karaji manom balam falan ma khote kan fenum ta min khasta hawsh laf wen zagut مادن در وای جف خسته من رار بیت بس سمت ومت مدار افتاد سمت مدار ما ابون در صف توارزم ما بشرم بون بیره وما من در افت فندشم ای مامک اختل شم ما بون چن جخسو ما شونویه واد ما جینیستر من در ما ида мама журинка Зарина это журчан Зарина мам пятый класс 11 мам так карозы первый портал батти постоянно ما كزغنق خجر ويرون خستني كقستما اس كتر فخاتن سوالونه انا ما ایرون و نجور فلا خطجه جوره و تسم مقوز دارن تنگ ما سرات شخور کنون در گنن نی ما فنجم классай райдаем чысыл итта нывацан тафыссын сочинение та мана нывмагаска нывпыск чысыл раджурт мана шудар идзахын темодар ма чиу мирт хурд шаман орзун вилшис иды канада кабелой куйрока каштарта мақама гытсыл тафыссуй ма юмен мана хайоссит нывпыстонаган Юсеф ю бойжа кута фанзам классахыр куттама ма ю ахам рассуд ражурт фыстодие ма ю хоттов та инна хот ма дис кана зан шычызг мен жургана кан иронаума фыскофта кучи кут кана mein soft шай тынгра сухт фыстан устеден зан кут сам дисон фысту зан ма ден зан чи хос кана дамот зан ден бохос кана офта на баба да mein stene vertun du heb adjun vertun men ay dafeden men ay ta daven mein yu khot yutta men vertun ofta madam inna ta زخنين ما افتم فشای داغی ما ستیاف تخور سفستای ما تخور جرتا ما جورن در نود بندرینی چی افتاستی لera di kod läppu ofta. Nikkaman ni شوختا هایدر ما تاین زفت زن لera ما ما خلکن سما نه گودام زلن چیو دی زلنه ای قم اسرست كنت تمن لera فلا افتا добрый чызгуе нави абуни юнг ма афта хуш чызгуди мен зуран тадар навди ум Къласы мӕнӕ уыдысты, бирӕ уыдысты къласы мӕ сӕ иугӕнӕг уыди Лера. Иууылдӕр, иумӕ сӕ кодта иууылдӕр Лера. Ай тыххӕй уыди тынг организаторский ӕмӕ уыди тынг. Луиза Георгиевна, стыр бузныг уын журын, мӕ къласы номӕй дӕр тынг бирӕ уӕ уарзӕм, сымах дӕр нӕ тынг бирӕ уарзут. Абоны бон дӕр нӕ горӕты кӕм фенут, чызджытимӕ кӕм фӕсайсам, уым немӕ бирӕ азурут, ӕрфарстатӕ нӕ иу кӕнут, куыд стут, сыстут, чынджы нӕ ацыдыстут, сывӕллӕттӕ уын нӕй. Чи нӕ ацыди чынджы, сывӕллӕттӕ кӕмӕн нӕй, сӕ зӕрдӕ сыл фӕриссы сымахӕн. Школайы рӕстӕджы дӕр вы очень сильно хотели, чтобы у нас в жизни были какие-то хорошие эмоции. Тынг арӕх-иу нӕ кодтат нормӕ дӕр. Эрин, ӕз кӕсоц фӕдӕн школа, я это еще застала, фӕлӕ дыууӕ хатты ныззӕр норы. Хъӕуы тынг дзӕбӕх-иу уыди. Также один раз я помню, я не помню, в каком году это было, но вы нас отвели на мемориал 12 коммунаров, чтобы мы там прибрались. Мы пошли, мы прибрались, хорошо провели наше время, потом устроили на стадионе пикник, все занимались на стадионе. Мах стадион остав бадтыстӕм, нӕ къалбастӕ сыгъдтытӕ радыстам кӕрджынтимӕ ӕмӕ бадтыстӕм мӕ хордтам. Смах мӕн гыццыл ӕрынмӕ зонут, уӕд хо, ма смахӕн усы бар уыдис, ӕмӕ мӕм дзӕбӕх хыл кӕнут скъолайы, скъолайы рӕстӕг дӕр. Ма Ды-иу растыдтӕ, фӕлӕ гӕрфӕдӕнӕй. Мӕныл-иу джах сымбӕлдис махӕй, фӕлӕ уӕддӕр уӕ бирӕ уарзӕм, ма бузныг уын журӕм. Иу ахӕм сӕумӕ разурджӕн ма иу хатт экзаменыл бадӕм не зон ӕстӕм кълас, фарастӕм кълас нӕ хъуыды кӕнын ма ин алкӕмӕн дӕр алчи математикӕ дзӕбӕх нӕ фӕзоны, ӕвӕццӕгӕн ма ин чидӕртӕ дис, кӕдонӕн фӕзыни цъус. Мӕнӕ Луиза Георгиевна дисы баппӕрста. Комиссияйы дисмӕ бацыдис мӕ мӕнӕ мӕ нӕуай ну нӕфыс сывӕллонмӕ бакасти ахӕм мӕ задани сфыста йӕхимӕ. Абадти йӕхи стъолмӕ, цӕй йӕхӕдӕг ачарста. Мӕм стӕй гӕххӕтт радта. Мӕнӕ дам дӕ пример мӕнӕй сарӕзта. Мах стӕй дискуттам, математикӕтӕ дам афтӕ тынг кӕсай зоны сывӕллӕттӕ. Ӕстӕм къласы, ӕстӕм уыди мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ сӕ задали тачарста. Мах шолдерӕй, шолдерӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн классӕй тынг активисткотӕ уыдыстӕм, кӕдӕй хъуыды кӕнут. Кӕбӕдо кӕд уыдыстӕм, уӕддӕр мероприятитӕ уазынмӕ рӕвдз кӕдфӕнды дӕр. Фӕлӕ уӕлдай голиу, по-моему, уыдыстӕм ӕз мӕ Гаджаева Лана. Ныр хъуамӕ экзамен, уже нын экзамен хъуамӕ уа, билеттӕ нын радтат, мӕ нӕ тынг бафӕзӕхстат, уӕлдайджын фылдӕр фарстатӕ дам ратджынӕн сымахмӕ. Ахӕм переживать кодтам, фӕнервничать кодтам, кӕрӕдзийӕн-иу дзырдтам, ма скъоладон куы басузит, мӕ дам, нӕ экзаментӕ сдават кӕнын куыннӕ хъӕуид. Басыдыстӕм, ӕрбадтыстӕм, иумӕ бахызтыстӕм, дыууӕгӕйттӕ-иу хызтыстӕм, кӕд ма хъуыды кӕнын. Сымахӕтты ӕмӕ ноджы чидӕртӕ уыдис комиссияйы куыд вӕййы. Мӕ нӕ билеттӕ райстам, нӕхи переживоттӕй амардтам, сӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ уже куы рбадтыстӕм, уӕд нӕ журын дӕр нал суагътат, загътат нын, фӕнчытӕ дам уын вӕрын, тынг хорз ӕвдыстат уӕхи, нӕ хъӕназы, фӕлӕ уыйас фӕнервничат кодтам. Ой, хорз. Ендӕр сын афтӕтӕ фетхъирӕн кӕны, фӕлӕ сте Планӕй дӕр бӕргӕ тынг фӕндыди Сырбосӕн, фӕлӕ горӕты нӕй, куыстӕй кӕдӕмдӕр ӕрцыдыстӕм дӕр, уый дӕр тынг фӕндыди Сырбосӕн. Иу хатт не скъолайы уыди Остинский взагӕй олимпиадӕ. Мӕджы мӕ къласаг чызджытӕ дӕр хайад истой. Мӕ иу чызг йӕ журӕн рывӕрдта подоконникыл ӕддаг фарс акусгӕйӕ. Мӕ Луиза Георгиевнӕмӕ азырдта, олимпиадӕ чи принимать кодта, иу секундмӕ ахызти. Мӕ азырдта, мӕ ӕсдӕртӕ фӕрсы. Мӕ ус ӕрбахызти. Мӕ ӕвӕццӕгӕн Луиза Георгиевна дӕр кӕсӕй бамбӕрстаид, мӕ хъӕр кӕны: «Иннӕ, сызурыс иннӕ, шы фарстам уыди. Сызурыс, шы дын баххуыс кӕнон». Мӕ иуылдӕр кӕсын, чи бирӕ громкий сывӕрд, мӕгуыр чызг. Мама хъӕлӕба кӕнут ӕддейӕ, олимпиадӕ дам нын сӕ. Мӕ акъошка ӕхгӕдта. Тынг галиу уыдыстут, нӕ сымах лӕппутӕ дӕр ед. Фӕлӕ абоны бон дӕр кӕрӕзил тынг кӕрӕзил тынг уыдыстут кӕрӕзимӕ. Астемыр Цхуырбаты Астемыр вообще. Я ӕфсӕххӕст куы райдыдта дермӕ Украинӕмӕ статус медаль радтой мӕ мӕ племянникумӕ, естественно, статусы сӕвӕрдтон Луиза Георгиевна голосовой рарвыста. Тынг бустамджы дӕн, мӕ любимый ученик там уыдис, мӕ ахӕм ныхӕстӕ мӕм рарвыста, ахӕм ныхӕстӕ мӕ. Нӕ фӕлӕудтӕн мӕ мохӕй бунчик хонӕм мӕ аппӕрстон бунчикмӕ. Сӕм бунчик мынӕдӕзӕ Луиза Георгиевна схозӕмӕ мӕ фӕстӕмӕ голособур бошыди. Бофарст бодомӕ ирыддом бессу бестидолдӕн. Ez уж голосовой Луиза Георгиевна баппӕрстон. Луиза Георгиевна за я очень извиняюсь, фӕзӕ мынӕзӕн Луиза Георгиевна рафыста фӕстӕмӕ. Халӕ Знаметтер, мыккагӕй кулон алхаттер. Мӕ ма бунчик ибор разырдта уышы историяй хаттам. Нӕм классы тынг хыл кӕны мӕ иу лӕппу мадам. Мадам ын лӕппу афтӕ. Лӕма мӕ ниттӕ мадам джиничи. Астемыр мӕ сӕ нӕ хыл кӕнынц. Лӕма сабырдам лӕуидам мӕ мыккагӕй мадам уымӕ сӕ хыл кӕнын. Уӕд дӕр къуба ой сыхуырботӕй. Мӕ бон дӕр ма бунчикимӕ рымысыдыстӕм. Фӕхудтыстӕм. Алы хатт дӕр уыди куыддӕр фӕлмӕн, алы хатт дӕр нӕ иу алкӕй дӕр иннӕ куыддӕр йӕхирдыгон хъулон кодта. Тынг ӕхсызгон мын у. Гайтма мӕм сбасыдыстут, гайтма мӕ федтон. Мӕ мын мӕ зӕрдӕ уын сымахӕн алкӕмӕн дӕр зӕгъы сӕйраг ӕнӕниздзинад ӕмӕ нӕ фыдбылызӕй цӕмӕй сӕрат. Мӕнӕ тагъддӕр уыцы ӕвзӕр рӕстӕг куыд фӕуа ӕмӕ сыгъдӕг арвы бын куыд сӕрат мӕ уӕ хъӕбулты афтӕмӕй куыд хъомыл кӕнат. Мӕнӕ Ирын Астемыры куы скодтат мӕ Астемыр куы рсӕуы, уӕд дыккаг бон мӕм алхатт дӕр хӕдзармӕ ӕрбахсӕвы. Ноджы ма семӕ иумӕ сыхаг уый та Бичентӕй уый дӕр фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ иумӕ Сталикимӕ. Мӕ ӕмхуызонӕй сайд кӕнын газ чидӕриддӕр исы Ирыстон нӕ, фӕлӕ газ дунейыл дӕр сабырад, ӕз алкӕмӕн дӕр-иу кувын. Ӕмӕ иууылдӕр сӕрӕгасӕй куыд ӕрсӕуӕм, цы раттӕд стыр Хуыцаумӕ. Фӕтасы ӕвзӕр рӕстӕг фӕт алкӕмӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ сӕ тынг барухс ис. Ӕз афтӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, нал хъуыды кӕнджысты сӕ галиу митӕ дӕр мӕ сӕ хорз хъуыддӕгтӕ дӕр, фӕлӕ мын сӕ мӕхицӕн дӕр рымысын кодтой. Мӕ мӕнӕ знон бадтысты мӕ разы, мӕ-иу сӕм ахӕм хыл кодтон, мӕ гайтма бамбӕрстат, абон сӕй тыххӕй хыл, абон дӕр хыл кӕнӕм сывӕллӕттӕм, абоны сывӕллӕттимӕ сымахӕн абарӕн нӕй. Кълӕстӕ афтӕ хорз сывӕллӕттӕ и, фӕлӕ джис ахӕмтӕ. Ӕз иу сывӕллон дӕр нӕй нӕ зылын кӕнын. Ахӕм сывӕллӕттӕ джисы ӕмӕ сӕм мӕнмӕ гӕсгӕ хӕдзарӕй сӕуын алцыдӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы хӕдзарӕй. Ӕмӕ ныййарджытӕ ерын мах раджы ныййарджытимӕ, куыд мӕнӕ мӕхи хотӕ, афтӕ сырдтӕн семӕ ныййарджытимӕ, уӕ мӕдтимӕ. Даже сӕ фыдтӕй дӕр сын бирӕты зыдтон. Мӕ сымахӕй та мӕнӕ ерын алкӕмӕ дӕр кӕсынмӕ иу гыццыл дӕр мӕнӕн мӕ бон нӕу ӕмӕ цыдӕр хъуыды кӕнон ахӕмӕй мӕ ӕвзӕрдзинад куы тынг хъуыды кӕны адӕймаг. Мӕ зиуы зӕрдӕ сымахӕй мӕ бон нӕу мӕ бахъуыды кӕнын. Ӕрмӕстдӕр хорз. Мӕ мӕнӕ уым уӕхи куыд хорз дардтат, мӕ куыд ӕгъдауджынтӕ уыдыстут, абон дӕр стут, уымӕй ноджы хуыздӕр. Мӕ амондджын ут иууылдӕр, уӕ хъӕбулты хурӕй бафсӕдут, уӕ бинонтӕ чидӕриддӕр уын йӕ уыдоны фӕндиаг ут, мӕ даргъ тынг райгондӕй уӕ баззадтӕн ӕз абон тынг. Скъолайы боны кӕйттӕ бирӕ фӕкодтой, фӕлӕ цы та зӕгъджынӕн нӕ къласгӕс бирӕ азтӕ уыдыстут. Ӕмӕ нын рӕстӕг куы фӕсиад, иу чызджытимӕ ӕмбырд стӕм, ӕмӕ йӕм хӕдзармӕ ныццыдыстӕм. Мӕ хӕдзары куы лӕууыди, уӕд-иу ӕддийӕ воротӕй разлӕууыдыстӕм. Мӕ куы рбацыд, уӕд-иу нӕ бакодта мидӕмӕ. Бахӕрӕн-иу нын кодта, чай нын ӕркодта, мӕ-иу немӕ фӕныхӕстӕ кодта, куыд и гӕнӕн, куыд нӕй гӕнӕн. Кӕмдӕрты-иу нӕ къохгӕ дӕр ракодта. Мӕ устӕй куы растыстӕм, уӕд бамбӕрстам, цыдӕртӕ нӕ хъуыди зӕгъӕн. Фӕлӕ нӕ никуы кодта. Сраст-иу кодта уыцы хабӕрттӕ, фӕлӕ никуы ничи базыдта, что сӕ махӕй базыдта. Тынг арӕх, тынг арӕх цыдыстӕм ам хӕдзармӕ, тынг. Уӕ бинонтимӕ дӕр зонгӕ уыдыстӕм, кӕм цыд, йӕ къуымты-иу нӕ фӕракӕн-бакӕн кодта, суанг дыккаг этажы онг дӕр-иу схызтыстӕм. Хӕдзармӕ йӕм цыдыстӕм, куыд нӕхимӕ, афтӕ, куы ницы куыст-иу нын уыдис, кӕнӕ сыфӕм-иу куы нӕ зыдтам, уӕд та-иу хӕдзармӕ фӕсайсыдыстӕм. Мӕ уӕд та хӕдзары нӕй, ницы йын бон хъалмӕ кӕсдзыстӕм ӕддейӕ. Афтӕ тынг бирӕ стӕртӕй цы рхъуыды кӕнын, тынг ноджы тлофтӕйрын куыд хъуыды кӕнын, афтӕ. Писмотӕ дӕр мӕ сымах фыстат, сымах класс фыстой. Фыццагӕн не рхъуыды кодтон, фӕлӕ ӕз мысыдтӕн, зӕнӕйтон ӕм хыл кӕн, Дженис мӕн йӕ зӕрдӕ куыд балхӕна, мӕ ахуыргӕнджыты разӕй фестӕм, уже скъоламӕ куы цыд, уӕд иу зыдта, кӕс урокы ссыдыстӕм, сӕмо ссыдыстӕм, кӕм уыдыстӕм. Мӕ бирӕ хатт мӕ нӕ бамбӕхстой йӕхӕдӕг, мӕ мӕ домдысты, домдсын загътон, росау стӕр кусинаг, кӕдӕмдӕр цом сорвыстон, мӕ нӕхтӕг дӕр фӕдисоыстӕм, зӕгъгӕ, куыд нӕ сӕры рохӕсыдис. Ахӕм хабӕрттӕ тынг тынг арӕх мӕ тынг бирӕ стӕртӕ ис рымысӕн. Афтӕ уыди, мӕ уискуы куы бадтыстӕм, мӕ куы зыдта кӕмдӕр бадӕм, даже кӕмӕдӕр хӕзары дӕр, уӕддӕр-иу зырдта, ӕхсӕвгӕ дӕр-иу нӕм ӕркодта. Кӕмӕй бадтыстӕм хӕзармӕ, уыдон ныййарджытӕм-иу зырдта, мӕстӕй дыккаг бон мӕ куыд уыдыстут, мӕхи куыд дардтат, мӕхи куыд равдыстат, мӕ иу дӕр фӕхӕццӕ стут. Уже уӕлдӕр кълӕсты куы уыдыстӕм, уӕд тынг стӕй фӕстаг гӕсты нӕ классгӕс нал уыдыстут, фӕлӕ нӕддӕр афтӕ хъахъхъӕдтат, уӕддӕр иу дӕр нӕ нӕ суры уыдыстут, уӕддӕр нӕ классгӕс баззадыстут афтӕ. Стӕй мӕнӕ дӕ созыл куы сыхӕсти, уӕддӕр нӕм сымах ссыдыстут. Бирӕ стӕртӕ ӕрхъуыды кодтам, уӕддӕр стыр бузныг уын. Раздзурынч, ахуыргӕнӕг куы хыл кӕна, дивизар тыххӕй нӕ хыл кӕны. Чи дӕм нӕ хыл кӕна, уый значит дӕ хорз нӕ фӕнды, ма дӕм уымӕн нӕ хыл кӕны. Ма дӕм чи хыл кӕна, ма дын зонд чи амона, уый та дӕ хорз фӕнды. Мӕ стыр бузныг. Мӕм бирӕ тыхтӕ радтӕд Хуыцау. Дзӕбӕх ныссар, дзӕбӕх ӕнӕнизӕй ныссарут иууылдӕр, мӕм намондджын ут иууылдӕр, иууылдӕр. Луиза Георгиевна, кӕд ма хъуыды кӕнут, мах кӕд десятый классы кӕрон уыди, мӕ кожаны рӕстӕг уыдис, тынг къӕвда уарыдис мӕ. Чызджытӕ бирӕ уыдыстӕм, 18 чызгмӕ нӕм ӕхсӕз лӕппу уыди, мӕ нӕ лӕппутӕ уыдысты тынг сабыр. Иннӕ лӕппутӕй, конечно, никӕй ӕрӕмбырд кодтам, фӕлӕ чызджытӕ ӕмбырд сты ӕмӕ усы къӕвда, чи кӕм сырди, чи кӕм. Йӕ рӕстӕджы машинӕтӕ дӕр кӕм уыдысты, къахӕй сыдыстӕм, скъола, уал куыдӕмдӕр. Мӕ ӕрӕмбырд корзӕнмӕ биргӕ-биргӕгӕнгӕ ӕхсыдыстӕм сымах, мӕ мӕм бастыстӕм, мӕ нофтӕ хъармӕй сӕмбӕлдыстӕм. Нӕ, мидӕмӕ нӕ бакуымдтой, иппӕт чызгы. Мидӕмӕ куы басыдаиккой усы къӕвдайы. Так что тынг ӕхсызгон мын у абон уӕвӕнд, мӕ мын Мӕнӕн дӕр, мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, тынг.